Tunia hi achaina episode 25 ini ngai diu ahi. Jandi in Junpyo dingin tiffin achoipeh in, avetna hile noptah a imut jeh chun athoudoh nompon ama jong achedoh tai. Jingkah hin Yumi Junpyo room a chun agalut in ahile Junpyo chu nomtah in ana imu nalai jin, aman jong amai lah chun thil khat atol lele in ahile Junpyo chu ahung kingkhang in, ipi bolna kinei nahim atin, Yumi in, tulai nalunggim toh val behseh jeh a kabol ahi atin, Junpyo jong chu ahung thoudoh in avetna hile table chunga tiffin kikoi chu amun, Yumi koma, nangin lunch box nahin choi ham atin ahile, Yumi hin a lunch box chu ahongdoh in, Jandi in asempeh ahi vang chun, ama sem dan dan in aseijin, Junpyo jong chu alungdong thimin khat chu alan ane in, Yumi in, tui nasah nam atin ahile, Junpyo in, henge atui e, nang sem ham atin, Yumi in, henge akit le chi sanga tui jo a kahin sem ding ahi atin, aman jong nadang achah toh vale tui nagalahpeh inge atin, achedoh gon ahile, Junpyo in akhamin, mi khat kahaimil le kageldoh theipoi kati chu nang nahi ngam ham atin, Yumi jong chu alungdong in athipchan in ahivang hin, aman jong adeichat thim jeh chun chance alan henge atitai. Woo-bin le Yi-jung jong Jandi natohna chun agache lhonin, amanin jong neh ding hi order akibol lhon tan ahile, Jandi tenin jong neh ding chu ahin dopdoh peh lhonin, amanin jong ane hai thethu jeng lhonin, Jandi le Ga-eul in jong athil neh lhon chu thipbeh ave lhonin, Woo-bin in atui val le atin thumbs up abolin akipah kei jeng. Amanin jong konga jouse chu ane chai lhonin, ipi jeh a nahung lhon ham atin ahile, Woo-bin in, Jandi anatoh aboi jeh in adongmapa jong akivetkol theipon. Hijeh a chu good news kahung seipeh got lhon ahi atin, Yi-jung in, Junpyo hospital a pat in ahung potdoh tai atin, Ga-eul in, chubanga thupoimo chu ibola naneh chai lhon phat na nasei lhon ham atin, Woo-bin in, Jandi koma gangchal in che loi jin atin, Jandi jong chu akipah kei jin ama jong alhaidoh jel tan. Woo-bin in jong anung ajuidoh in, Yi-jung chu aumden in ahile, Ga-eul in ibola nang chedoh lou nahi ham atin, Yi-jung in kei nang koma hung kahi bouve atin, Ga-eul chu apuidoh in amani jong mun khat a hin agache lhon tan, adap thim jeh chun, Yi-jung in Ga-eul chu pon asilpeh in, Ga-eul in kakoma seinom nanei hi chu na atin ahile, Yi-jung in, henge ahin bad news hin sei masang kate, kei chulai mun dalha a gamchom a kachedoh ding ahitan. Ahi chu najah vanga nang dinga bad news hilou maithei ahi atin, Ga-eul in hoilai a nache got iti chan nahung um ding ham atin ahile, Yi-jung in kum 4 kum 5 tabang kahung um ding ahi atin, Ga-eul in, achutile porter phatah nahung hi ding ahitan, nanga dinga chu good news hi ding hi chu me. Achutile abana news khat pa chu ipi ham atin, Yi-jung in, kahung kile phat le, ji nana neilou ahile, nang kahung holdoh masat pen ding nahi atin ahile, Ga-eul jong hi akipah kei je. Jandi hi kipah tah in Junpyo ahung pot tah jeh chun a in uva agache in ahile, ginchat phah lou helin Yumi toh chun ana umkhom lhonin, Jandi in jong sei ding ahet lou manin amo houpi tan, Junpyo in, chulai a ipi nahung bol ham, Ji-hu ban umlou a atin. Jandi in sei ding ahet lou manin hospital a pat nahung potdoh kajah jeh a kahung kipapi nahi atin ahile, Junpyo in, nadongmapa joh phatah in kivetkol in, nahung hi Ji-hu in jong ahet hinam atin. Jandi in thu mo seisei hih in, Ji-hu in nang kamchanga hitabang ajah ding jong chu kadeipoi atin ahile, Junpyo in, achuti ahile nang jong phatah in um tango atin. Jandi in kahung lou hile phajo ding ahi atin ache gon ahile, Yumi in Junpyo koma ibola hitia na um ham atin, Jandi koma cha ahin dop ding u hin che nai hih in, nache kah in cha don khom ute hungin tin anung kouvin. Anatong teni jong chun cha don ding ahin dom tauvin, Jandi jong chu upai neilou manin atou den tan. Yumi in Junpyo chu thil khat anehsah gon ahile, Junpyo in keiman kachangin nenang kate tin ane in, aumchan lhon chu avetna ahile, Jandi alukhang in nehthei chu ane loi loi jin, cha jong chu adon in, adon chai phat in ahung dingdoh in ahile, Junpyo in avelin hung kit tahih in, namel kamu popo ahile, ka mood jong akisuh ji poi atin ahile, Jandi in, hung jong hung kit tapong kate atin, ama jong lunghang tah hin room a pat chun ahung potdoh in, Yumi in anung ahin deldoh in, Junpyo in ageldoh kigot nu chu nang nahi dan ham, namu bangin nang namu popo ahile ama hi a mood akisuh ji pon, chomkhat nakimupi lou chu hung pha ding ahin. Hijeh chun chomkhat tadi hi laimun a hung da jeng tan. Lungkham hih in lang, nang nahin geldoh theina dingin ha bol in hin bol nang kati, atin ama jong room a anung lut tan ahile, Jandi hin ipi asei lhon ahi ding o, atin kot a chun athim ngai tan. Junpyo in, khatvei a egg roll nei sempeh tabang chu avel in nei sempeh kit in, atin ahile, Yumi in, henge, atin ama sem dan dan chun aseijin. Jandi in akihouna lhon ajah phat chun ama jong hin nopmo asa in, lunghang tah khun achesuh in ahile, Jihu toh akitat to chet in Jihu in, hiti hin mo jam mang kigot hih in, atin Jandi chu ache go tete in ahile, Jihu in akham in, akhut a chun aman in Junpyo room a chun agalut lhon in ahile, khat teni hi ana kingaito lhon in nomtah in ana imu lhon tan. Jandi in chuchu amudoh phat in nopmo asa val in alhaidoh tan. Jihu jong chu alung ahang thim lheh jeng in Jandi nung chu adal jel in, Jandi in ima jouse kichai ahitan, akannat ding imacha aum tapoi. A memory loss jongle kithah pat kit le ima jouse ahin geldoh thei ding ham tin kagel in, ahivangin chuchu la ahitapon. Kalunggel hi adihlou jo ahi bouve, atin ahile, Jihu in, chuti ahipoi, atin Jandi in, eikilhem e tia kalung nopmo vanga thil umdan hi ka accept ngai ahitan. Ken ama kalungsetna, aman kei eilungsetna hi um jong umlou ahitai, atin. Jihu in, nangni akikhen tai ti vang ka accept thei poi, atin ahile, Jandi in, ima jouse hi Yumi jeh jong ahi deh poi, atin lungnommo tah in aum in alhisoh in ahile, Jihu in jong akoi jin ama jong hin alhamon tai. Nikhat Yumi in nehthei ahin sempeh in ahin choipeh tan, Junpyo in jong aneh in ahile, masanga aneh toh chun kibang asa tapon. Khatvei a kaneh toh chun akibang pon, khatvei a pen chu nang sem tahtah ham, atin ahile, Yumi in ajou aseijin, henge, isep chana hi a taste jat chom chom hung pot ji ahin, akit phat le tuitah a kahin sempeh ding nahi, atin ahile, Junpyo jong hi alungdong kei ji. Yumi in, nalungthim noplouna khat tou um ham, atin, Junpyo in, ipi ti ham, Jandi mel hi kalungthim a akilang lang jengin kahaimil thei poi, atin ahile, Yumi in, hospital a kipatna tuni chana kei bou in kaumpipi jing nahin, ibola ama nagelgel jing ham? Phatseh le nahung suhboi boi jiji ahi, ama mel hi nahaimil theilou hi maithei ahin, naloi hon la mi duhdah louvin ei treat uvin, phatseh le Jandi bouseh apanpipi jing uve. Dammona nei danin ei treat uvin, ignore eibol uve. Nang ding kalungkham jeh ahi imacha kaseilou ahin, nang jong hitia hi naum kit ahile, ken ipi kabol thei deh ding ham, atin, ama jong hi akap tan. Junpyo jong hi akiphalam in aga lhem e. Jandi school kikhen hin ache phei jin ahile, Jihu holoi agache uvin, Jandi in ipi ticket hitam atin ahile, Yijung in card khat hi apen, Jandi in alan ave in ahile, Junpyo le Yumi in surprise pool party a dinga invitation card ahin, Jandi hin nommo asa lheh e. Jihu in jong Jandi umchan chu avet na ahile nommo asai. Pool party a chu akou jeh u chun amaho jong agache tauvin. Yumi hin mipi lah a chun music abol in, Jandi in avet lal phat chun ama jong thipchan in apotdoh tan. Pool umna langa chun agache tan ahile, Yumi hi agache in, mailhei sel khun nahung ham agati in ahile, Jandi in henge nang la naphat phat hinam atin. Yumi in nahung kakipah e, thil khat seinom kanei jin. Junpyo hin gel jong nageldoh momong pon. Ahi chu ken jong Junpyo hi kalungset tan nommo sa hih in atin ahile, Jandi in ipi kasei e tin alungdong kei jin. Yumi in kabol thu jong ahipon, Junpyo jong hi kakikhenpi thei tapoi. Kei gel bangbang hin Junpyo in jong agel in, mihem lunggel chu koimachan la akikhel thei pon. Tuni lha party jong hi ipi jeh a ka through hon ham ti hi mipi ho kaseipeh angai je, hungin che tate atin ama chedoh tan. Jihu in akihouna lhon ajah jeh chun Jandi koma agache in, a coat chu asut lhan Jandi chu a-ahsah in, avel in hung moh lhuh kit tahih in, ipi asei nom u ham? Hungin che hitin gangai hite tin apui tai. Amani jong agalut lhon ahile Junpyo teni chu ana dingkhom lhon in, Yumi in, lhakit le America a lekha sim a kache lhon ding ahitai atin ahile, Wubin in ipi lekha sim asei ham tin alungdong kei jin, Yumi in, ken kalekha sim kaban jop ding, Junpyo in a business hi aban jop ding ahin, kimuto kit kah uvin kipah tah in um ute atin, Yi Jung hi alung anom tapon, chinu vang hi thukhat set ahi bouve, hungin che taute atin, ama jong hi achedoh tan, chuphat in Jihu in jong Jandi chu apuidoh in achedoh tauve. Jandi in nopmo asah jeh chun Jihu in tuilum naga lahpeh inge kate atin achedoh tan, Jandi jong chun nopmo asa valin, purse a konin akhi chu ahin ladoh in ave in ahile, Junpyo agache ahile, Jandi aumchat phat in akinungle gon, Jandi in akhamin, hiche khi hi nahet nam tin apen, Junpyo in, hiche kahet khoh ngai ham atin ahile, Jandi in, kanungpeh nahitan, kinunglah jeng tan atin ahile, Junpyo in, ibola chutabang hi kakilah ding ham, nadeilou ahile nangma man kipaimang tang atin, Jandi chu anungpeh tan ahile, Jandi jong alungnop lou toh, alunghan toh, tui lah a chun amohse lut tan. Khatvei sese thu khat kahin doh ding nahi, tui najap thei am atin ahile, Junpyo in tui kajap ji poi atin, Jandi in, najap theilou hei ole najap ji lou ham atin, Junpyo in, kajap ji pon, bol jong kabol kha poi atin, Jandi in, tui jap ji nahet ahi atin ahile, Junpyo in, nang koi nahi ja, kei thu neiti seisei jeng ham atin, Jandi in ageldoh theina ding chun, leiset chunga imacha nakicha pon, ahivangin ganhing neo ho nakicha jin, nanungah nu lungthim jeng jong nahepon, nang hi mimo privacy le pride kiti jong hekhen theilou, atin ageldoh doh na ding chun thu tampi aseipeh vang hin Junpyo in, nang ipia kigel nahi ham tin ahousi kit nalaijin, Jandi jong alhase valin, khatvei kamin a neihin kouvin atin, ol ol in anungtoi in, Junpyo in akou lou phat hin ama jong tui ajap theilou vang chun tui lah a chun akhelut tan, tui lah a akhi peimang jong chu akilah in, Junpyo chu alungdong keijin, aloi ho hin ahet phat uvin ahin dallut soso uvin. Chupen hin Junpyo in Jandi chu ahin geldoh in, masanga ama swimming pool a khilhah a ahuhdoh chu ageldoh in, Jandi jong tui jap theilou a tui lah a akhilut petna agahuhdoh chu ageldoh tan ahile, ama jong akouvin achomlut jengin, Jandi chu tui a pat in ahin kaidoh in, akou kou vang hin Jandi chun la khu ahepon, akicha valin, aman jong gangchal in ahu apeloi chalin, akou kouvin ahile, Jandi in tui ahin lodoh in khu ahin hetan, avetna ahile Junpyo ahin, ima jouse nageldoh hitam atin ahile, Junpyo in, avela hitia hi neisuh kichat kit na hile katha teitei ding nahi tin alunghangin, Jandi in neigeldoh hitam tin akipah keije. Yumi hi alunghangin thipbeh in apotdoh tai. Jandi in anu koma college la kamupon, natoh la kamupon, lunghang hih in atin ahile, anaopa in, Shinhwa School nakaina dinga bon test ngailou a, tu medical a jong hi kibangbang nalou diham atin ahile, Jandi in scholarship kadei ahile test kabol teitei angaije atin. Anu in boina ngan chang natoh in tun vang nanop nop bol tan, ahimhima graduation phat le ipi nakia diham atin ahile, Jandi in chepong kate atin, anu in Shinhwa School a kona graduate dinga ibola chelou ding nasei ham atin ahile, Jandi in hiche ding chu ha lunggim hih in atin, chupet hin Junpyo in message ahin thot in, na in maiya kaume, hung potdoh in tin ahin kou tan. Jandi hin anu ho koma aseipon, thipbeh cha in apotdoh in ahile, pamlanga hin Junpyo in ana ngah in, medical nabol teitei ngai ham atin ahile, Jandi in ipi nasei gotna ham atin, Junpyo in kum khat nasim be a aphatchomna ding kahe behseh pon, nang doctor nahi a mi nahin bolna ding vang gel mong mong in atin ahile, Jandi in graduation kihi a congratulate jong neibol lou diham, tot chavei dinga hi nahung ham atin, Junpyo in jing le atin mun khat a hin akouvin, ijemtia nahung let poupou ahile nathi ding ahi atin, ama jong agari astart in alheidoh tai. Nikhat hi graduation program ahin mang tauvin, Jihu holoi jong asunga agalut uvin ahile, nungah holoi chu akipah thei lheh jeng uvin abop jeng tauve. Jandi hi ache go pon clinic a dustbin chu agaboh go in, Tesipu koma che kagaboh chai phat le cha nahin sempeh nang kate atin ahile, Tesipu pan jong henge ati tai. Aman jong pamlanga dustbin hi agaboh in, aboh chai hin ading in ahile, amaiya hin car hoitah khat hi ahung kingan, driver pa in kot chu ahin honpeh in, hung lut in atin, Jandi chu alungdong in, kei em atin, akinunghei ahile la, koimacha dang lah a aumpon, alungdon man chun ama jong asunga alut tai. Graduation muna chun agache lut tan ahile, Woo-bin in agalmu phat in ahung tai atin, aman jong Woo-bin holoi amu phat chun agache phei jin. Yijung in last event hi ding ta a nahung gei kit nalai ham atin ahile, Jandi in jong ima asei pon amo nuisat in, Jihu in, Keiho la high schooler kahi tapouvin, ipi jeh a kahung ham ti hi nalungdong am atin, Yijung in, F4 ho loi hi nangtoh lamkhom dinga nilhum keiya kana ngah u nahiuve atin, Wubin in Jandi koma lamkhom hite ati tan ahile, Jandi in kei em atin alungdong kei jin, Wubin in jong Jandi chu alamkhompi tan, ama jou hin Yijung in jong alamkhompi in ahile, Jihu in alamkhompi nom jeh chun midang chance napeh lou ding ham atin ahile, chuphat in Yijung jong chu achedoh tan, Jandi in kavon lah ahi ti bep in ipi kalo ding ham atin ahile, Jihu in nakilom sel nai atin. Amani jong chu ahung lamkhom lhon tan, masanga akimutil lhon a, alamkhom lhon chu Jihu in ageldoh in ahile, ama jong hi akipah kei jin, Jandi jong hi akipah kei ji. Program la kichai ta, Junpyo la akoldoh thei pouvin, Jandi in nilhah khat na athusei chu ahin geldoh in ahile, ama jong hi ada lheh jengin ana masa tange tin alheidoh jel tan. Tower mun aseina mun a chun agache in, agahol lele ahile, Junpyo chu anom tahbeh in, Jandi in nanop nop dan in thil nabol ji e atin, Junpyo in akhut a chu signal agabol ahile, surprise tah in Jandi dinna jouse chu light ahung vah in, chujouvin tower jong chu light avah tan ahile, Junpyo in hungin atin akhut a chun akai jin, masanga coffee adonna mun lhon a chun agache lhon in, Jandi sei bang chun coffee man hi $30 man ahi, don in atin, amanin jong adon lhon tan. Achung langa akalna lhon a chun agache tou kit lhon in ahile, Jandi hi akihei lele in koimacha amu pon, idia koima umlou ham atin, Junpyo in jingkah apat na lai mun hi kachohdoh ahitai. Chule thil khat jong kahin vetsah nom e atin apui jin. Jandi chu banga ading chah kheh in ahile, Junpyo in akou vangin anom pon, ahilouleh akijih chu nana het hitam atin, Jandi in kajinei theina lou dinga nabol ham atin ahile, Junpyo in kei toh ikichen ding hi chu me, koi toh nakichen ding nahisah ham. Hung potdoh in tin adadan akaidoh in ahile, amin lhon ajih jong chu ana um nalai jin. Kipah tah in tua vang najinei theilou ding ahitai atin, amani jong ngui cheh hin atou lhon in, Junpyo in thu khat kasei ding, phatah in ngai jin atin, Jandi in ipi hikit tam atin ahile, Junpyo in kicheng tate ahin mo tin ahile, Jandi chu alungdong in, ibola hitia chu tot dehduh nahi ham. Anahna a hung kigraduate panpan a atin, Junpyo in USA kache tete ngai ahin, tuchung vang kanu jeh a che go kahipon. Business thu jeh a jong che go kahipoi. Keima kigel lhahna mongmong a che go kahi bouve atin. Jandi in chuchu ajah phat chun alungnom beh tapon ahile, Junpyo in kanu in kapa athilou khat athisah in, acha ngei jong adada in ji aneisah got in, hitia kiching lele hinkho hi kamang nom tapoi. Kei jong kabol thei chan bol ing kating, company hi vekol gong kating, ijemtia kavetkol jou lou ahile, keima khut tah ngel a company hi shutdown kabol ding ahi atin. Jandi in nache le kum ijat lut ding ham atin ahile, Junpyo in kum 4 ahilouleh kum 5 lut ding ahi. Hijeh chun kanung hin jui tan tin atemin, Jandi in kahung theilou ding ahi tin ada tan ahile, Junpyo in ibola nahung theilou ding ham atin, Jandi in Macau a nana che a jong chun thil khat decision kamacham in kana la in, atin, ama hi medical line a alut nom thu jong chu aseipeh tan. Hijeh chun kei jong kabol thei chan kabol ding ahi, nang jong nachena a hung vangpha in atin. Chule aman jong ijemtia pasal lolhing tah nahung kile ahile, chuphat teng chule kigel nang kate atin ahile, Junpyo in atahtah a nasei ham. Neisol hi nakisih lou ding ham atin. Jandi in nang joh nakisih ding ahi atin ahile, Junpyo in achutile najou tai atin amani jong anui lhon in, Junpyo in nang kadalhah ding hi kakisih teitei ding ahi atin, Jandi in nang hi namel vet lou dingin nangol bet boh ne tin adai jin amani jong chu anui lhon tai. Kum 4 jou hin Junpyo jong a business a hin akhangtou lheh jengin, ama jong hi interview ho abolnauva hin Gaeul hin ahin mudoh in, ama hin managing director dinmun ana toh tan, apa jong chu adamdoh tan, a interview bolna chu ave lhon in ahile, anu le apa jong hi akipah lheh jeng lhon in, anu jong hin akipapi lheh jenge. Interviewer nu hin a personal thu ahin dongin, kum 20 val bep hi nalaija, nachanga hitia naum hi Lonely lheh jengin nate na atin ahile Junpyo in, ka lonely e tileng la kajou kasei ding ahin ahivangin ka lonely poi. Mi khat koma kitepna kana nei jin. Chijeh a hi kathoh hamham ahi atin ahile. Khatnu hin nalungthim a hi nungah nanei ngam ham atin Junpyo in jong henge ati tan ahile khatnu hin. Nasei tah ngal ahile koi ham ti neiseipeh in atin Junpyo jong chun amo nuisat tai. A interview bolna hi a unun jong aven ahile akipapi lheh jenge. Ki Jung gamdang a ache kum 4 jou hin ahung kile tan. Amasapen hin Ga Eul natohna mun a chun agache in ahile, Ga Eul in amudoh chun kidang asa lheh jenge. Chapang khat hin ama hi koi ham ahilouleh, ka ojapi nu Dongma pa nahi ham atin, chapang numei khat hin, gamdang a pat a nahung kile panpan ham atin ahile, Yi Jung in ipi ti nahet ham atin, chapang nu in, chutile ka ojapi nun aseisei pa chu nahitai atin, Ga Eul in chuho chu seilou ding ahi tin akam asimin, Yi Jung jong chu anui aja kei je. Jandi jong medical line a ana lut tan, a bus u hi adalin, lungkin tah in anung lang pen a hin agatouvin ahile, Ji Hoo jong chu anung a chun ana touvin, ama jong hi medical line a ana lut ahi. Mun khat a hin medical camp anei tauvin, Jandi jong chu aboi chengin ahile, thil khat hi asukhelin, ama jong hi lungnommo tah in adin lele ahile, Ji Hoo le chapang ho atoukhom chu agalmu tan, chuphat in ama jong agachen, Ji Hoo in naumdan chu bolkhel nahin nei kit hitave tana atin ahile, Jandi in, nang aphat cha a nana lut jeh hin, tuhin na graduate go tan, kei hi third year kahi nalaijin itile ba kachai ding hitam. Ka future kavet na hile ajing bat in, ahi chu nang jaljal a hi, hitichan hi kahin thoh hamham a, hung che jou kahin. Hospital a naum phat le kei ipi kati ding hitam, gangtah in doctor hilou loi jin lang napu clinic vekol in, chijeh tahtah ahi, lekha nathah sim kit hive tana atin ahile, Ji Hoo in, chijeh jong chu ahi deh poi atin. Chupet hin chapang khat hin, kalol ana e agatin ahile, Ji Hoo in jong chapang nu chu akoi jin. Chupet hin, hui ahung nungin, vut akhu thethu in, chunglang avet uva ahile, helicopter khat hi ahung lengin, thu ahung kisamin. Jandi chu ahin kouvin, na um ahile, beach panga kana nga ding nahi hungin atin ahile, Junpyo ahi ding het phat hin, agache ahile, Junpyo chu ana um tahbeh in. Nakoma dingin kahung kile tai, gown kang nakia chu ivet ahile, ipi ipi toh nakilou e atin, aman jong adai chavei le tan. Jandi jong akipah kei jin, Junpyo nahi mongmong hinam atin, Junpyo in jong kipah tah in akoi jin. Kahin ngai lheh jengin, tua vang kadalhah kit lou ding nahitai. Nahung kile phat le nachunga mo kapoh ding nahen nati chu na atin ahile. Jandi in nahung kile phat le kithah gel kit nange kati chu me, itia ken nang chunga mo kapoh ding ahi kati kha am atin. Junpyo anui ja kei jin, na memory ahoilou vanga chijong chu nana geldoh nalai ham atin. Jandi in condition dang khat jong aum nalai je, mi lolhing tah nahung hi ahile ti jong kasei je atin ahile, Junpyo in keima sanga chuho chu nasei ngam ham tin adai jin, ama jong Jandi maiya chun adilsun khut jem ahin ladoh in, lungset tah in nei kichenpin tin atem tan ahile, aloi ho hi agache uvin, keiho vang kanom pouve tin adai uvin. Junpyo jong chu anui ja kei jin, aloi ho toh kum 4 jouva kimuto chu nom asa thei lheh jeng uve. Boys Over Flower thusim isei u, tuni hin akichai tai.